Кӑрлач уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ирхине 2 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарти Семенов урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра хӗрлӗ автан алхаснӑ. Инкек тухнин сӑлтавӗ хваттере ятарласа чӗртсе яни пулма пултарнине ҫирӗплетеҫҫӗ специалистсем. Кил-ҫуртсӑр тӑрса юлас мар тесен мӗнлерех йӗркесене пӑхӑнмалла? Ҫак тата ытти ыйту хуравне халӑха аса илтерес тӗллевпе синкер лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем рейд ирттерчӗҫ. Спасибо за такой отзыв. Это наша работа. Тав сӑмахӗсем пушарпа кӗрешекен паттӑрсен ячӗпе янӑраҫҫӗ. Инкек тухнӑ ир кӑрлач уйӑхӗн 11-мӗшӗнче вӗсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Хӗрлӗ автан ташшине 25 минутра чарнӑ. Ҫӑлавҫӑсем 11 ҫынна ҫӑлнӑ. Ҫак шутра виҫӗ ачана. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫапах та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса пурӑнсан хӗрлӗ автана чарма е пушартан вӑхӑтра ҫӑлӑнма та майӗ пур. Ҫакна аса илтерес тӗллевпе синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем килӗрен киле ҫӳреҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсен ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан управляющи компанисем патне те ыйту сахал мар. Калӑпӑр, Семенов урамӗнчи ҫуртра эвакуаци картлашкисем ҫинчен такӑнса ӳкме те пулать. Здесь просто-напросто на сегодняшний день эвакуацию просто ну, нельзя провести. Чӑрмав кӳрекен хатӗр-хӗтӗрсем Совет урамӗнчи ҫуртра та ҫук мар. Эвакуаци ҫулне кунта кивӗ чӳречесем пӳлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн управляющи компанисем яваплӑ. Электричество пралукӗсем, приборӗсем юсавсӑр пулни те хӑрушӑ. Ҫуртри коридорсене япаласемпе тултарни кӗтмен инкеке тата та ҫул уҫать. Хваттерсенче пурӑнакансем унта йывӑҫ ещӗксем лартаҫҫӗ, велосипедпа ҫунана тата ытти япалана унтах упрама кӑмӑллаҫҫӗ. Пушарсем пысӑк пайӗ ҫынсен ҫӑмӑлттайлӑхне пула тухнине палӑртаҫҫӗ синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем. Ҫакнашкал рейдсем вара пурнӑҫ хакне ӑнланма май параҫҫех. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.